Mienh muoz-doic oc, naaiv yie dorh diuh biaa daaih mborqv, mborqv muiz-nyueih oc, yie mbuo heuc muiz-nyueih. Ninh daaih zorqv yie nyei, ngaqc yie nyei mueiz-mungv nor yie mborqv ninh. O naaic, mv buatc mi'aqv oc. Naaic nziex ninh zomv mueiz mingh loh. Ninh zomv mueiz-mungv mingh fai mv buatc mi'aqv loh. Yie buatc ninh yiem nor ndaix oc. Mv buatc mi'aqv loh. Ninh zorqv duqv mueiz-mungv ninh dorh jienv mingh mi'aqv loh. Buatc mi'aqv loh. Maaih deix mueiz-mungv yiem nor zuov gaengh naaiv. Zuov dangh ninh daaih yie mborqv. Mv norm mueiz-nyueih naaic oc, mv zeiz kungx nduqc norm, camv norm nyei. Naaic zungv ninh yietc bung oc, yietc bung mueiz-nyueih nor, yietc bung mueiz-nyueih nor ninh daaih yietc norm liuz nor ninh ziouc nzuonx taux ninh nyei bung mingh aengx mbuox wuov deix daaih oc, wuov guanh daaih nor daaih naaiv zorqv mueiz-mungv. Mueiz-nyueih naaic ninh daanh mienh yaac daanh mun, ngaqc naaiv mueiz-mungv yaac ngaqc henv. Yie cingx mborqv. A'hnoi naaic yie mborqv daic yietc norm mingh, maaih deix daaih taux mborqv mv zuqc, hetv zuqc ninh biaux mingh. Ih hnoi naaiv ninh aengx daaih naaiv, ih ndorm naaiv, ih ndorm naaiv duqv 7 norm ziangh hoc fai 8 norm ziangh hoc lorqc. Ziangh mangc wuov ngaaic lungh mv maaih mouc, ih naaiv mouc se mingh wuov ndiev, om mv zeiz, mingh fai bung oc. Ih naaiv mangc wuov ndiev naaic se fai bung naaiv. Ih naaic mouc se mingh wuov fai bung naaiv. A'jang hiuv yie jiez sin daaih naaic, wuov ngaaic lungh mv maaih mouc lorqc. Ih naaiv buatc mouc baeqc liuz naaic, hnangv aav diuh mbiuc nor, mv maaih benx fatv. Yie naaiv zuov naaiv, ninh mv haih daaih. Nzunc baav ninh daaih taux ninh ndaix ndaix nau guinh, mangc buatc yie ninh biaux mi'aqv. O, naaiv deix mueiz-nyueih oc, mborqv daic ziex norm mingh, ziex norm yaac aengx daaih, mborqv daic mingh yaac aengx daaih. Naaiv camv haic, se gorngv mv mborqv oc, naaiv mueiz mv benx nor. Dangh jiex dongh hlaax oc, jiex mv mingh. Weic naaiv mueiz oc, naaiv mueiz-mungv naaiv mv bung mueiz naaiv, ninh maiv siangx, ninh maiv siangx zoux maiv gaux nyanc nor, taux dongh hlaax nor, ninh haih juangv daic. Mienh muoz naaiv duqv norm mueiz-nyueih daaih naaiv. Nyungc naaiv yie mbuo heuc mueiz-nyueih naaiv, zoux daic zingh wuov naaiv biaux aqv. Ninh biaux aqv. Ninh biaux aqv. Mv bun ninh biaux. Naaiv, naaiv yie mbuo heuc mueiz-nyueih naaiv. Mueiz-nyueih hnangv nor daaih naaiv. Naaiv ngaatc mueiz, ngaatc mueiz-mungv, zorqv mueiz-mungv mingh nyanc orqc. Zorqv mueiz-mungv mingh bun ninh nyei dorn nyanc. Naaiv nyungc mueiz naaiv da'yietv henv aqv. Mbuo mueiz-mungv henv haic oc. Daaih mienh yaac mun nor. Mv bun ninh nangh. Mienh muoz, lungh muangx mi'aqv loh naaiv. A'jang hiuv lungh aanx buonc dongh nziaaux. Buonc liuz dongh nziaaux nor, hiuv ov jienv mouc nor, dien daic mingh. Wuov nyungc dien daic mingh nor, biauv hmuangx nyei, biauv hmuangx nyei. Ih muonz mv maaih dang, mv maaih dang, mv maaih dang njang. Biauv hmuangx nyei oc. Naaiv biauv hmuangx nyei naaiv, mangc mv buatc loh. Norm norm dang njang deix naaiv. Naaiv maaih norm dang, maaih nduqc norm dang hnangv, ih muonz dien daic mingh. Mangc haaix ndau hmuangx nyei loh naaiv. Zouv lai aqv, mienh muoz, weic ih muonz dien daic mingh dangh mangc mv buatc jauv zouv lai aqv. Zouv dangh hei nyei baac hnaangx se buoz-njorngh loh naaiv. O, mienh muoz, lai, caux lai zuqc loh. Naaiv deix naaiv, naaiv gaux yietc duonh aqv. Mienh muoz nyanc hnaangx aqv. Ih naaiv zuqv norm ziangh hoc lengh daaih oc. Nyanc hnaangx oc, naaiv ih muonz dienx daaih mingh hmuangx nyei. Naaiv nyanc hnaangx aqv, nyanc mv nzormc naaiv. Nyanc mv nzormc, nyanc baac mv nzormc se zungh aqv. Ov, daaih dienx loh, mienh muoz. Dienx daaih taux loh. Daaih dienx taux loh, daaih dienx taux loh naaiv. Daaih dienx taux se nyanc hnaangx loh, nyanc baac hnaangx se bueix njormh loh. Nyanc baac hnaangx se bueix njormh. Ov, la'kuqv mingh, la'kuqv mingh maaih deix diuv. Ov, deix diuv ndaangc. Lorz norm zaanv daaih hopv diuv. Mangc gaax norm zaanv nzengc deix. Norm zaanv hnangv nzengc nor. Zaanv nzengc nor naaiv. Dorh mingh nzaaux daaih. Hopv diuv loh, mienh muoz naaiv. Diuv maaih camv loh naaiv. Naaiv buangv gorx naaiv. Diuv liuz loh naaiv. Mv baengh camv deix. Mv baengh camv deix. Hopv diuv loh. Hopv diuv, mienh muoz. Naaiv ga'maeqc diuv mbiaauc haic, ov, kuv haic. Nyanc hnaangx aqv. Ih muonz naaiv nyanc nduaih normh lorqc. Mienh muoz doic aac, naaiv duih mbiungc oc, duih duqv i hnoi yietc muonz, i hnoi yietc muonz, mbiungc maiv haih hitv, maiv haih dangx oc. Duih duqv mbiungc camv haic, duih duqv lauh haic. Wuov, ih hnoi oc, mv deix ziex hnoi naaiv, mv deix i hnoi naaiv duih mbiungc ba'laqc duih camv haic, duih hlo haic. Maaih norm baav dorngx oc, wuov nyungc, maaih norm baav dorngx nor, haiz gorngv deic-bung mv benx nor oc. Naaiv mbiungc za'gengh nzien duih duqv lauh haic naaiv. Hiuv naaiv duih faix daaih aqv. Naaiv mbiungc naaic ninh duih nor, lauh deix ninh duih faix, lauh deix ninh yaac duih hlo nor. Za'gengh duih duqv lauh haic, yie ganh mv benx yiem oc, buv haa daaih nor, buv haa daaih mv benx yiem aqv. Naaiv nyungc mbiungc naaiv duih hnangv nor deix mienh mv benx yiem caux nor. Ih hnoi naaic, yie duqv ih hnoi, ih hnoi naaiv da'faanh hnoi oc. Dongh wuov hnoi buonc nziaaux, maaih hnoi buonc nziaaux oc. Maaih hnoi buonc nziaaux nor, taux ih hnoi, a'hnoi naaic yie mv maaih. A'hnoi naaic, a'hnoi naaic yietc hnoi duih mbiungc caux ih hnoi naaiv da'faanh hnoi aqv. Yie norm faaux norm taux nau hnangv oc, mienh muoz-doic, laengz zingh camv oc, laengz zingh oc.